Мин аатым Винокурова Инга, Хамаҕатта орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэбин. Николай Михайлович Рыкунов хоһооно «Алтан кылдьыы» Чээл мыраан кустуктуу иэҕиллэр кылдьыыта, өбүгэм аатыныы күлүмнүүр быһыыта. Ким этэй, мин эһээм, эһэтин эһээтэ, монгол дуу, нуучча дуу, туох омук киһитэй? Ымпыктаан-чымпыктаан ким дьинин билбэппин, көннөрү аан далбар айылҕам диэхтээхпин. Мин аҕам, хос-хос сиэнэ Туйаара Кыйшаан, Мэхээчэ диэн эһээлээҕин билиэй хантан. Бэйэбин да миигин кэнчээри удьуорум, уйгу-дьол ыһыаҕар умнуоҕун сотору, арай чээл мыраанын чан алтан кылдьыыта күлүмнүү сытыаҕа сүппэккэ саҕахтан. Аатым Иванов Айсен, Хамаҕатта орто оскуолатын алтыс кылаас үөрэнээччитэбин. Рыкунов Николай Михайлович хоһооно «Үс хатыҥҥа, санааҕа саа сүгэн оймуубун алары, ханна эрэ бүгэр үнүргү аларым, онно тыа быыһыттан былаастаан таҕыста уот хаастаах уларым, оо, аалай сарыалым» Мин аатым Кириллин Айсен, Хамаҕаттар орто оскуолатын 11 кылаас үөрэнээччитэбин. Николай Михайлович Рыкунов хоһооно «Киэһэ». Киэһэ дьиэ кэргэн эмиэ бииргэ түмсэр, ийэ дьиэ хаһаайката күөһэ бэлэм тоһуйар. Айхал эһиэхэ амарах хаһаайкалар хаһан да үҥсэргээбэт, сүрэҕэлдьээбэт, хаарын да сэмэй дьоммут эһиги. Аҕалара киирэр тыаттан мас кэрдэн, кини онно солоҥдо суолун көрбүтүн, эргэ хотой уйалаах тиити охторбутун барытын сиһилии кэпсиир күлэ-үөрэ. Уола остуолу тула сынньалан аҕатыгар тиийэр, сыллатан абыранаары уонна сири эргийэн кэлбиттээҕэр ордук үөрэр, оо, Магеллан үөрүүтэ! Эбэлэрэ бэл олорботох быар куустан, үтүлүк сирийбит үлэ-хамнас дьонугар Киэһээ дьиэ кэргэн бука бары түмсэр, түмүктэнэр күннээҕи үлэ, хамнас. Үлэни сыаналыыллар туохтааҕар да манна. Мин аатым Николаев Виктор, Хамаҕатта орто оскуолатын тохсус кылаас үөрэнээччитэбин Николай Михайлович Рыкунов хоһооно «Нал сирэм, нам сирэ» Чээн мыраан тунаарар солкото, күлүмнүүр күөх кустук тулаалаах, дьиҥ-чахчы олоҥхо дойдута, Өлүөнэ бууталыы кытыла, нүл сирим Эҥсиэли хочото, Нам сирэ аччыгый Туймаадам, намылхах лабаанан далбатаан, арыылаах кымыһы дьалкытан, айхаллыа маанылаах ыалдьыты аартыктан арыаллаан куруутун Уруйдуу тоһуйуо доҕорун Сымнаҕас сылаас былыттан сыа хаар түһэн намылатта, тула көр харах саатар, туна маҕан ыскаатар, дойдум оргуй талаалыы, налыйда ийэ кубалыы, Оо, оҕо сааһым, саҥа хаар, сэмсэ сиирим өйбөр бу бар, ньуолах маҥ хаайы кэһэн оскуолаҕа баран иһэн, күөлэһийэн тустан-бурдан, күлбүт-салбыт киһи даа Уот барбыта ыраатта, чүмэчитэ кылымныыр, туох буолуой, чарааһаата, агрономия даҕаны. Сүрэҕэ тэбэр сылаас Мичурин мичээринтэн айылҕаны баҕалаа кэлэр кэм кэнчээритэ. Хараҕар илэ баардыы яблоня далбаарар, хлопок буолан хамсыыр, толуон тонуу хаара. Түүннэри хаары тибэр, буолакка кулум тутар, чаллас, бу тоҥ сирбэр, илгэ саат суугунаатар. Тыал кинини хайдах да кыайан иннин ылбата, кэлин тиһэҕэр быстах хаалла сылбата. Онуоха наһаа кыйыттан ордоотоон тыал ыйытта: «Баччыы нахсаары хантай яҕа күүс кэлэрий?» Онуоха сэмэ сибэкки саҥарда наҕыл бэйэлээхтик: «Миэхэ сир ийэм угар күүһү, бүттүүн сир күүһэ, мин күүһүм» Дьиэрэһэй дьирлээ, чэй эрэ хомуһун, толору эрэлээх тускулаан кууй. Маҥнай ким эйигин алҕаанньыахпытый, кинини билигин өйдүүгүн ким этэй? Айылҕа хомуһа көргө ханнар, аал уол суоһулар арайан хааларын, бараммат-хороммот, дьол баарын туһунан. Эҥсиирим бар дьоммор эр кэм туһунан чэрэнэр күннэрэ кирбит бадаҕан сырдык таас өҥнөс яны буолуоҕа сутаакы бас саха хоргуйан охторой ким билиэ эн саха оо саха доҕоро Дьэрэһи дьэрэлээ, чээ эрэ хомуһу, толору үөрүүлээх, тускулаан хоһу, сүрэхпэр, ырыалаа күөрэгэй куолаһы, соргулаа кый ыраах мин санаам дьулуһар. Саалыы кыыстарын саҥалыы чорматы, дьириҥкэй кыымнарын дуоһабар уматый, кэнэҕэс ол кыымтан күөдьүйдүн кулуһун, абыылыыр куоластаах, алгыстаах хомуһум. Көөнньөр төлөн үөһүүнү, көмүс алтан күһүнүм, күлүмүрдээн бүтүүтэ, кэрэлитэр кэриэтэ, кэрэл күннэр үүнэллэр. Килбиэн куула тыаларбар сааскы курдук ылааҥы, сайыҥҥылыы уу наҕыл килбик күннэр тураллар. Ол кэмҥэ санаам сырдык, олох өрүү туһунан, өссө да кыраман курдук өксүөн кырдьыы кыһына Күннээх хатыҥы кууһан, күндэлэстии күрүө түөһүм, хантан буор кутум дууһам, халлааннаан көтүө үһү Бэдэрбиттэн поэт киһи бэйэм да билэрим бэркэ, сууһу да туойбутум иһин силсибиһим син биир сиргэ, күһүҥҥү көмүһүнүү күлүмүрдүү умуллуом, симэлийэ умуллуом симик аатым умнуллуо Оо, өйүм үрдүк мөккүөрүнэн өлүүнүм мин нүмнэ саныам, сүүтүк оппор үөрэнэ сүрэхпин дьолго аныам. Айылҕа ийэм алгыһа, арчылаан күн иэйилэним, айылҕалыын алтыһан арай өлбөт үөрэним. Арай өлбөт өлөниэм, сандал күҥҥэ чаҕылла, санаам уота саҕыллан, өлөн сүппэт бээлэниэм, тыыным тыал буолан биллэн, түөһүм долгуннуу түллэн, Аһым, аһым мутукча буолан тыллан, саас ахсын саҥалыы тиллэн, аал уот, алгыс тыл буолан, оо мин өлбөт үөлэниэм. Ол иһин санаам сырдык, олох өлүү туһунан. Өссө да кыраман курдук, өксүөн, кырдьыы кыыһына. Ол иһин олоҕу саныы, олоҕу таптыы ыллыыбын, уун олдьоҕой мутукчаны уйадыйа сыллыыбын. Көмүскэллээх киһибэр, ийэбэр, этиэм диирдии, кэрэ куру киэһэбэр биэрэккэ эмиэ киирдим. Көҥкөлөй оһуор үөккэ көхсүбүнэн сигэнэн, долгун көмүс дьүрүскэн дорҕоонугар бигэнэн, сүлбэ сылаас хоонньугар нуктаан ылыа уйулҕам, миигин ийэм оннугар илдьэ хаалта айылҕам. Айылҕа ийэбин, ахтан-санаан ийэбин, үрүҥ тунах аһыныы, үрүлүйэ кыһыным, сааскы кэммэр тыллаарай, эмньик чэгиэн сыллара, дойдум самаан сайына, талыы мааны майгына, санньыар курус күһүнүм, саныыр көмүс дьүһүнүм. Ийэ дойду ньууругар ийэ намчы мөссүөнэ, лабаах сон умньанар, соотуулаах киистэнэн, саһарҕалы санньыйыа, сарсыардатын киэһээтин, дьэдьэн буолан манньыйыа, мунньуо миэхэ кэһиитин. Алтан оттоох ачаҕа, сааскы чэгиэн ылааҥыга, ыйдаҥа аас чанчыгар, омоох ынах ыллыгар, Ийэ дойдум ньууругар, ийэм симик мөссүөнэ, отун-маһын быыһыгар оһуор буолан кистэнэр. Илгэ быйаҥ чабычаҕа, ийэм кыымнаах алааһа, ыллыа уйан чычааҕа, ийэм тыыннаах куолаһа, сылаас тыына биллиэҕэ, сыллаан ылыа диэн сиккиэ, күлүмүрдүү тиллиэҕэ, көлөһүнэ нүөл ситтэр. Үрүҥ күөлүм унаарыгар, Өлүөнэм тунаарыгар, Грузиям чаайыгар, Россиям сыдьаайыгар, куолас кутуу долгунугар мин ньүөлүйэ көрөбүн, Ийэ дойдум ньууругар ийэм өлбөт мөссүөнүн. Николай Рыкунов поэт кириэһигэр Туруйалар хаһыттыы, туруктаһа эргийэр, Налыы-намыы сыһыытын налыччы хаамтын поэт Атырдьах наҕыл ыйа, сибирдэҕи сиккэрэтэн, чараҥ ырыа кэриэтэ намылыйар. намылыйар Толоннуурга муора курдук, бурдук, бурдук, бурдук Куолас кэрэ илиитин күҥҥэ уунан саллаттыы, чиҥ үүннүн диэбитий, эйэ иһин куоластыыр Субуллар куһа кустук, Арай былаах тэтэрэр, Эҥиэ күөх отун устун Иһэр эдэр этэрэт Ырыа чэбдик долгуна, Күөгэлдьитэ салгыны Иһиллиибин эппэйэн, Ити эн ырыаҥ поэт Тоҕустаахпар хатырык, лааҕырга сылдьаммын, оҕолору кытары ыллааһарым ырыаҕын Өйбөр хаалбыт чаҕылҕай, биир күн ньиргиэр этэрээт, тырымныыра чаҕылҕан, ыраах этин этэрэ. Николай Рыкунов хомуска, Дьэрэһий дьүрүлэ чэй эрэ хомоһун, толору үөрүүлээх тускул эн хоһуй. Маҥнай кимээги алҕаныахпытай, кинини билигин өйдүүгүн ким этэй? Айылҕа хомуһа күөрэгэй хааннара, аал уот суоһугар арай эн хааларын. Бараммат хороммот дьол баарын туһунан кэпсиэрим бар дьоммор кэлэр кэм уоһунан Чэллэһэ илиннэр тириппит балаҕан сырдык таасынан сыдьаайта буолуоҕа. Сутаакы хас саха хоргуйан охторой, ким билэй, эн саха, ол саха доҕоро. Дьэрэһи чиллээ, чэй эрэ хомуһун, толору үөрүүлээх тускул эрэ хоһуй. Сүрэхпэр ыралаа күөрэгэй куолаһын соргулаахкай ыраах мин санаам дьулуһар. Саҥалыы кыыс нарын, саҥалыы чор матпым, дьиэрэкэй кымнарын долобор уматый. Кэлээс ол кыылтан күөдьүйэн хомуһун, абылыы куоластаах алгыстаах хомуһун. Мин аатым Слепцова Маша, Дьааҥы улууһун Сартан орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитинэбин. Ый, Николай Рыкунов. Куруук мин өйбөр тиллэр саха былыргы номоҕо. Ол муус ыйга баар дииллэр муҥнаах тулаайах кыыс оҕо, айыылаах буор сир оҕото, ахтыбат буолаахтыа дуо сирин Күөгэйэр күнүн суос-соҕотох көрсүбүт дьылҕата, оо, сүрүн! Сэҥээрэн истэрэ буолуоҕа түүнүн оһуохай дуораанын, өөр-өр одуулаан туруоҕа бөһүөлэк уоттарын мырааны. Көрөөр тураҥҥын эрдэ ол кыыс хараҕын уутун. Хоруоҥка, таас, сиик кэриэтэ Хонуу отугар хоммутун, оччоҕо эн тута өйдүөҕүҥ, туохтан кыыс куруук ытыырын, төрөөбүт буоругар төннүөҕүн, төһөлөөх ымсыыра саныырын Николай Михайлович Рыкунов саһыл сааһын туолуута. Улуу толоон усталаах толоон остуол туорайыгар, доҕор дьонун ортотугар, аймахтарын арыалыгар саһылкаан кырдьаҕас намылыйан олордоҕо. Түһээн да үктэммэтэх түбүк тыаларыттан, сурах хоту билбиттээх соҕуруу хоту кыылларыттан бэйэ дьонун ааҕыллыбат. Бэлэх-туһах эгэлгэтэ, хайҕабыл тыл сыалааҕа, хайа саҕа ыстанна, кыстаннаҕа. Эрдэҕэс улардыын эҕэрдэлээн эппиэтилэр, ураанай кустуун уруй уунан уоскуйдулар. Түөһүгэр түөрт күннээтилэр, атаҕыгар аҕыс тыстаатылар. Эчикийээ, эн эрэ чэкиэн бэйэлэнии, эн эрэ үтүмэн үйэлэнии, биһиги чэ ол билиҥҥи кэммитинэн Хайдах эмэ хачы-мучу гынан хачыгырыйан олордорбут, хаххан оҕонньор хараҕын сотунна. Морохоонуп тыл көрдөөн куруҥ тыаҕа табаайыстар куруук даҕаны. Бэйдээги тутууга бэрт өлбөт өҥөлөөх өөх диэбитиҥ. Бэрэсидээтэл бөрө бэрт бэркэ сөбүлээн истэн, таас лөгөй бакаалын табысхааны кытта таах боруоста табаарыстыы тыатыһаат таҥхатан кэбистэҕэ. Дьэ дуо, доҕоттоор, үөс тыа хоонньугар үс түннээх күнү үргүлдьү кыһыл бөҕөтө кыталыттан тахсан кылыгырыы тутуллубута, үрүҥ бөҕөтө үрэҕирэ сүүрдүбүтэ үһү дииллэр. Николай Рыкунов эйэ кустуга Оскуола кирилиэһин ортолуу түһэн иһэн оҕо видео омуннарын күбдьүөрүйэр. Көрүө эрэ этэйиһэн киһин уол ээ диэн биһи быһаас кустук саҕа буукваларынан курбуулуу ойууламмыт, сайыны быһа солуурунан салааттан уулаһаммыт, тыһыынчака сибэккини тылыннаран үүннэрбиппит. Эйэ, эйэ! Кыыл оҕо саҥатыныы кыһынньан аргыйан, эйэмэхтээн эйэҥниттэн түһэн, эчи, эйэҕэс тытыл, уйаҕас тытыл. Эйэ, эйэ! Этийэ кыстык тыаһыныы өрө тэйэн, чыҥкыйбахтаан, чыҥыйбахтаан түһэн, эчи, чыҥыс тытыл, тыйыс тыл. Өбүгэм өлбөт мэҥэ тыла өрөгөйдөөхтүү үрүйэтин өргөһүгэр үктэммит өрүсүһэ дьоллоохпун. Ытык мааны тыалыам, ымыы чычаах буолаҥҥын, сылаас уйатын тутаҥҥын сылтан сыл уһаан тэний. Норуотум барахсан нохтолоох сүрэҕэр, үүнэр көлүөнэм үскэм сүрэҕэр.